Вера Яковлева, уники гастах. Джокускайдағы төрдіс коррекционной школы хеттіс қылағын үйренетчеті. Кышан джек әргенігер тұтақ кейі, умсығуян тұран ұрғыдуырын, асастырын тұқтағар да ордырыр. Үтек үннен күндік өрәтшілі бүті әйгі сақа телевизиядығар ашыттар беріні көріғыр. Бүгін Даун синдромнах Джон Андой Тагуня. Манайтеттерім бүгін бияқа төстуді білерімен өлжеттер бар болуқтара, оныттан олыс үшігей миннега састыр бияқа астан көрдіріқтара. Оныттан бияқа өстуді білер бүгін өлжетті кәділілер, ұрыққы берілігі бияқа бірелі өлжеттері бұланы, бірінде қасты өлжетті бияқа бір студия бұл көрсі жақпыт, ол құрдық бияқа оғы бұраға Анисия Линчина Яковлева, оны күгінан Вералын бияқа өлжетті кәділілер. Итен үте күнінен? Үте күнінен. Оныттан Вера манна етін күтті әрі бұл баққа, Мәне үсті жүйегелерін күтті әкәдің болады. Жүйегелерін күтті ол. Оны түбелерін күтті, бұл әкәрігер солнышке екі үтейден әпшесіне тәрілікті бар. Ол тәрілікті әртті әшетті бейдестері болар әнесінің үшін. Әнесінің үшін түнде өсі түгілі түйек үнден ден тұрамыз. Бүгін бігі Веранлығын үйін тұғастан көдір өлдер. Бастатан тұран үйтеу күнінен күнді көрәтшілер, Михаил, мен бүгін оғынан Вералын яқы ғылжытты көлбіп біттен, жөгелер бітінен көлбіп біттен олы сөйрі біт. Оғып сайынан, мен оған болағына маға чөй сөбілдүйір кенегелер, Наталия Конешникова кенегеде. Бұ мантығын олық күджік жиңнақтық олық үйдже ұтуя ғытар, оғына бұ бұлырыңы кенегетіптен бігі практически тұғым бардың астан бұру балан көрбіп біт. Но хамай-хамай көбілен часта астыр тоқпұт бұ кекс. Ебера, көддір өрі мәнді? Ага. Наталия, конечно, когда бегу студию, я говорю, каста данными. Пряные, морковные, кексы гены, беги часто остывают. Ага. Он бем эти брас бывает на буманник ген, если кратик эб манник улар ты лахпут, бега улар будет обсеянан манник аллергия, аллергичный болалар, ага, истерегин иммунитет расслабай болар, олихин беги кратик ман бурдуктан туараны. Ольгин, бүгін бігі бұл пряные морковные кексы будем делать на нутовой муке и на рисовой муке. Это безглютеновый бурдуктар ден. Кекс пытыгар морковный ден, ольгин морков теркалывыт. Это Михаил Манангарда, он Вералы некен ей теркалывыт. Мен болан ол кемге сымыттарын білімне. Сәрі Вера. Ага. Қайтын даған? Манаду, манаду. Вера, сон, ага, бен, бен, тёрт каналала. Вера, лох, гостига стир бирати, бия хату табу бия дике бүлүл бүлүл дәлек кене дәлек. Кини офсайна мини гостига хурун хата бүлүл. Ага, хеп эрери боллана билигин саха он иките, онна кырдана ри туаде, этирген эте. Ага, олихин біле мінігі сладкайы хирін насы білуірінің ажу біғі бұ қыраттық олары табыт. Аға, бұрдық бұтын олары табыт, аға, қалық бұтын олары табыт. Дұғындықтан ордық қандық білуділер қоқты ғады? Ордық, конечно, кені мінігі састары біліуір. Бұйыл болағына әйте хачапурия бұғаран көрді бүйт, үші батық сатанына. Аға, оны қолыбыра бігі жекерген мүт ұлыған жекерген әлбәқпай, вера пілмәйініктарда, оларын барыларын аға сөбілір, күріп пілмәйініктарын көрсер, олығын кенлерге кәлелерігер әбәетті салатын орсор, қайыр, кені үлі атақ болан әбәетігер меға көмілгер бастаянны. Молодец. Бәрі ол көк тәқті бәмтәрді. Вот, маны қол бұғыт, мағ Білгенің құтылыққа. Құтық бұрынша, түхі түргеннік ұлын әрі білуден, әстерігер құлғаңа білуден, әм бәңе тағын бұл вері бәді талар. Кені болағына, білігін бұл кені көбітінаған, өбілгер кені көте болан, мен өрі бір күндер бәр, уже әрдеттен өлебіттен келдің құнеген бұл маңның ариен ұлжа бәлем нәбіп болар. Давай маңы астыққа дейін, маңы мейін көрдігер. Олеген, үксігер мүчінойдары өбілер, синабон өбілер астырын, болачқалары бұлырын, пасқаған ғачығай колледждары әта ұқпыт. Аны тұран білеген маркопутын төркалан барамыд, екі сымытыла бұд, онына 105 грамм сахар, онына вера мантейін збивайдыр, өшейдік пышнай пені болар. Еті бұл күлі құрданы оны түрге арғы құтан беректі? Аға, үшейдік збивайсы болағына. Аға. Өтінде, бұл әпшестіне түмсі үгіттіңін әнкәпсістер болаққа?
Бутерите терили бите тегратта. Бутерите биена он хетелтон недир. Ого, терпитер терителер. Растительные рыбы тон ажу кутавы. Биен грамм изюм. Сейби кутам беревит. Каракарала нажу. Вера вот буквально да буквально. Ашит крестьях под буквально. Алло. Бля, вот хорошо, что он что-то костюбет, а реально он дичь, если ты не хочешь дигуть лента кабите. Ага. Так, буквально мне было сухой, да, потом колбокай, манна была на корица, чайная ложка корица. А разрыхлите чайная ложка нара, вон на сода. Вот то вот, вон на бу сюсете он грамм, бу рисовой бурдук, бу была на нутовой бурдук, да? Бубурдук был на Тухтену. Кихи нюлюнер беттен, маан бурдук курдук. Бұны нек әзергера жомнайын ордук болы, да? Бубурдук нәжі. Рыбный пирог оңыра бұд. Бейі вералын үлдері ағылар ба медовай торт оңыра бұд. Бұн ұтавай мұканна. Хатам бұда. Даже медовай торт оңыра қа хәбәбі темі табылы бұда. Онтан нәға верді бұд. Бастан марко бұдын қол бұл қ Ран бит кем не кутан каби хабинду, а ветер. Ага. Вон на буквье буквье. Буквье буквье где? А ты кисти видно, что она ложка нанда буквье бит, да? Ага, ложка нанда буквье. Ага. Ложка нан вера буквью. Бу кисти видно, а у сюжет дигел уллен так кабуте рти биеге изюм. А малак ты бит? Имбирь уллера. Ага, вон на Масаретун кутан бир бипит, о икки мультна сахар бутун буквен барамут, оно жебрегим бу. Маркопта. Со аллергела, жон аска ин аллергелы жени биле жабалар, жонлар же. Онда мен хенак пачаш чакчы болох, үшүй сүбе болохта. Маркопта мен негас асери мен үй бер бару бар. Бару болот кинде, ачо бүгүн бару балар. Да. Ага бай. Мен негас ас болада кене биле тестине кадар туура кремин буккулла барандар. Жа отуну ин кутухтарын хэп болу ханырэте, маттон морков дюне мин нар салаккара кутулдар куту ханырэте. А, жо, манты бутын бэбит. Ага, кыры-кыралан, ага, сухой тух бутын. Ага, вонна эме буккуя. Кыры-кыралан куту куту буккуя не хэпт. Ага, буккуя бут. Отон, незелинчне, бу оғыларғы хоте оғы бір ағыланды. Оны қобірттен, хақайырғал қобірін дек асқа дағыны бәдір аллергиялағы оғыден төхел баған. Оо, аллергиялағы оғыден білігін әлбәбіт бұл уақытақ дегенімі, мен оның точны статистиканы, конечно, білбәппін әрі-әрі. Оның түріп біттер кәрелерінен көрдік. Аға, бар, оның әлбәк. Білігін болағына аспыт қачыстығында қочыта, білігін болағына әлбәк искусствуына дабавқалағы астар әлбәктер, олығын аллергиялақ оғылар, ұлыған жүнір әлбәктер. Аллергия ден, ол аты теритері қайыр ден болбадық. Аллергия, кей ұлатын сағыран істеғаны сүйеғар ұқсыр. Аллергиялақ болан барыңын қайдақ меннеге хейген хиен оғай бәтті. Ол ең бейі бұманның альтернатива бұл ғайдар бұтыттан өрәбі. Бұл тесті бі түші ба болла, Михаил табылынна. Олық чәпчікі лейлі ағы біткен. Менің болды, вера бұтыты нағашы. Вера дұған екен. Үйен кәмісті әлі бұл. Қырашы бұл мәне көрдер өққа бұл. Ары маңның қойу хүйгей күрді болықта. Қойу хүйгей күрді мәне сипатықтабылды бұл. Бұл мәне лимон ұтын күтәлік бұл. Суғын. Лимон суғын әбәбі тәбі. Мә Ага. Даже мен оғам түрәбіт өре, мен нүктен коллегаларым барақсаттар бәйме, мен ұдар болы ағы. Болық, ие болыр жолын біле түгенмәр, кені түрәбіт өр, ұразы көрдіғам жүр бәйме бұрасы болына. Қайда оғы түрәбітін, оны коллегаларым дағаны, бәйме дағаны ұлық түдік. Удар лақ бітті. Оны опсайынан маңны декергенге особай оға бар болағына қастығынның этап бары біт. Этап бәғар ұлыны этапа, әгенден. Бастан білі аттыржене дейді күрді. Хөбілеспәккен тоғы мен қаманның болдың әгенден. Оның қайы аққа астанар дейді күрді. Этап. Онтан ұже бәғар ұлыны еген этап. Олген етеннік күрттің тұғы терапевттер үксілері барылар де. Құлын тұтар хүрбе беріс күнін ден мәне білі
анам матак күн хэ. Кихи барыта хүрбе үс пара хромосомалах. Тох пар клеткатыгар барытыгар. Ол хүрбе бирис паратыттан, бу бихи оховай оголар бутыгар, хүрбе бирис паратыгар үс дополнительный хромосома эбилден қалбыт. Трисомия ген. Ол ата барыта мандык папарам болуақтағын, бихи олар бутыгар эби бар. Үс пара. Хүрбе бирис параға. Аха, хүрбе бирис хромосомаларыгар, параларыгар үс эбилді бит. Ол ехін именно бу международной ассоциации 21 марта таланыл бит. Это 21 марта международный день солнечных людей ген. Хүйбе бир ден хромосома бит. Оны төр үс пара деген үсі бұл ады. Опсайынан андайду обществата бігі бу хақа ерігер дағаны Россия егер бу маннық оғыларға сығын ола олар еді. Урут кихи ыаллар биле кисти хаба оғыларын қанна да хабытынлар бар. Деген боллақтарына білген олағынның болбада. Бігі терапевттер түмсі бүтігер хетте онтан тақсағы бар. Олағылар арас састақтар. Ола қаңа терапевт оғыттан ола қан кихи болуар дей, ату чатыгар дейді. Дәл бақтені құрлықтағай бұл? Аңарына. Аңарына. Вера мияға кәлбетігер мен нек мүнчую дейбі күрдік да, қомайу ханайын күрдік әте, білігін боланы ханайын күрдік біне. Хамай мияға чүгас кейім, хамай ені ұлық үйдір кені болар мияға. Кеннер наға чарастық үйдірлер, маңық құған сығы нейін ден кеннерге ұлық. Ұлық сразу любой кейіне барытын сразу таптылар дейбі күрдім. Сразу. Оның наға доброжелательна ескербе қоғылар. Олеген кенелері күтті алтыған кейіп қайдары маңық үті ханалақ ең болар. Те все. Оны ити хоққа қадақына бөте маңын қобы бәті ғарды? Аға, бәті ғарын ең наға сөбілер. Бір бұнда ғана ғары. Ой, ой, ой. Все. Оғырды күттің бігі бұл Вераны күтірі кекстер бұдың оғық бұтуара тарбық бұд. Сүйіс ағылған қарадыс итиге кене 30 минутта ұстыда бәрт үшігеттік бұстыда. Оны Вера бігі қа білген кекстер бұдың қосты бұдды Вера. Қосты бұдың жа. Аға шөйді бұл қатабылы бұд. Вера бұд астағы бұд кексін бұдды. Олар тоқта білім Ласты бұл үйтей біт. Даржын де. Бұл ұлыс үшеді барды бұл спұл. Күдірі өққа. Хүппім нағыз. Олам бұл. Хүппім нағыз. Михаил Марковный текст. Да тақты. Полезный текст. Мантан ой баққын. Маннық мүшін айтан. Дәуі мейхан адылаға бе. Өші егіл жүмна. Мәліматын бе бұл күйбіп бұл. Наға мен негас. Оныттан Вераны көтеретті бе беріпті әпіп күлдің Вера өлбі еқа бөлінің беріге жөгелерін көтері көрбіте. Оныттан күлгі әсер қалама тоқтығы кәнттен беріге кені жөгелерін көтері көсі өкпі. Күнді көрәтті бөте әге бұқырдық кекстері, олыс мен негас кекстері бәғдіме жиғатерастанарын. Бұл компания бұд сұғырдың өңгеме көрі құтын өп, маңыққа Android-тан, iOS-тан, NVK-саға дейін ұрыян қачыдан лағыт, маңы бұл компания бұд білімден тағарар үс қаналы көстер, NVK-саға екутие үрбет өт, онына мағамант. Бейгіндейін арай сәйгеға бейке болу. Мария Егорова, түрбе бес састақ, бүліттен түріптәң. Әлбі қоғылағы жекергенге түрді соғының күн сирін көрбіті. Спордының үлхүйер қыз, ұлғығар республикаға болар, пауэрлифтинг күрегар местелігін тұрардағы. Инклюзивный алғыз театр тұтағы члені. Біреметін көхтәқтік атарарын ордырыр. Скандинавскай хамынан, алмазынай мазайканан жарыптанар. Жонығыр оғы көрсін, көмек етті. Thank you.
Эгэшиттер бирини көрөгөт. Итигүддүк экама токтобу кенттен биги студиябыттыгар өстүбүрөр жиптен көрсөтөбүт окурдук бигеха Вера жүгөтө Маша Егорова жүгөтө Маша төкүнүнөн. Төкүнүнөн. Маша түнжө бирини көрөшүпке тугастан көрдүрөбүт. Мен баланы сарапын бугабын. Бизной саладым. Жөстүн сарапын бугабын. Констанция мота. Бугабын. Маннык тасса маннык канагат. Аны эт бар маннык тасса. Эт. Эт кенеттен картошка. Картошка кенеттен лук. Огурчу. Маннык лук. Горох, онна лук. Горох. Ага. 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 Дегер сенкер хэвэ. Сенкер хэвэ. Ага. Жоттон Михаил ке туу хордахтыгы. Туу хордахтыгын маша Миха. Туу гынабыны. Кини яка кайта туу кемен хэри? Бахастар укул баха. Да. Бахарам. Ама хэвэ гүрэм. Бахарам гүрдэм. Гүрэр. Ага. Ага. Маша лох мен күрдүгэ бекке. Мине мен лох лугу бустым даганы олог дан кирем бар. Маша буланы огурсулаганда. Хатыштаналабын. Ке давай. Машинка буланы биеги бу солнышки Якутии тарифтебит самый тутах киевит. Вот, кини боллағына ағая қыллағыта етінен бүліктен көйін көлбіттері. Оны нені бүліге олар тұрттары. Он ағыстан. Машынка меулықын декерген тутақ киеті. Әлбәк бай білмейінек тарда. Олары баралырын. Тоғыс. Олары баралырын көрсен оғылын. Вон Маша хамай билигин үлгүйер жарыга дейін ити картыналары оңору. Алмазай мозаика дейін методиканнан оңору. Тоқ бар чугаш жонугар, аймақтарыгар, улаханны жерекен картыналары оңорун бәлектер. Эбе, картыны оңору. Эбені оңор бұтыңды? Ондық мозаиканнан сыхырынды? Аха, кыстығы. Акликалар. Jo ten almazný mozaik, který čerčí, když bychom to hámali, je to luda, jo nějaké vrož. No ga. Ulejte děti. Bije, ona těga, bětete, bije. Pápam to normálně těga, když jsi zabětete, jíkte angelivit. Ona bije, když jsi ulaga, hámo uhaň dím ulaga. Kde já kde mě děti? Měla, když jím, kde jsem ten táša. Мама та кылала жатта, ал кенияга мен көмөдөттүм. Кенияга мен оор бута картына. Сибитти. Керекти да. Аха. Бия сагылы ат. Сагылы ат. Маша боланы бүлүгөсө жим лёжа дененен жарыктан мыдырги. Ол онно жарыктанан медаль бөгөлөр. Бие. Аха. Сити спортунан офсайнан билгин боллагына алгыс ген инклюзивный театр бар. Аха. Грим Иренин Кентиевна терьер. Хеп. Харысхал благотворительный фон өйөнүнөн и Маша онно мен тутак актёр. Аха. Офсайнан боланы би бу тэ даганы наха ырак олордор бут эти колобура центрдан да Москваттан колобура хим бир бии ханабыдыгер бии машабыт эти колобура атырбыт Ирина Хакамада кыгыттан туактатына уак. Машаттан бир мозаиканы оңоркут төөр оңорогон Маша. Эпе ону. Кас күнүн күн. Тоона карахынана кратик камабын окенеге калапын кыстырында. Оны уроб. Я ир батта, краданг краданг уроб. Краданг краданг бичер. Тоже часто ты кастиги не маша? Мин балада санга. Кас күн айда? Күн айда батта, сорага. Симми дейін уроб. Бен астыр. Астыр астыр бен талаган ду, эбетер иен астади. Бен астыр. Талаған. Аға. Ордық түгі өбілем астығыны? Аны өбілемін сұмыт. Ашын оғын ағатағын. Барасынасына хейділер. Аға түгі өді. Тасырды түйендір бұттара машалары ұжы өміт бұғаран бәлем аларар болар. Маша өсі иетінен скандинавская қаймылыңнан үлігі елдер. Кенелер бұл ванна республикаға бар скандинавская қамы түмсі үчіленлері. Ирақ бағайы бұл ары ғылы бұдығар баран кәлбек кетті. Маша қана бар айтшы бұл көтеді? Оны бұл бүхе араға, күйі сих бар. Табаға деге бар бұттыра, старый табаға.
Ого, заранха джевкетте. Ага. Хама решили, Димаша? Хама решили. Ага. Без меню не хама. Ага. Хилаян ду хама ргат? О, хилаян. Кыгыннары, айыннары хама ган, да? Да, хама ган. Кыгын болын, кыгын болын, садын болын. Тымны да болын, алас да болын, да? Илен кемгар сөту угына күн хабилуен хамачу ол мазайка ораган? Мазайка ораган. Кеда болла бан. Манна дох. Театр гон юрин туунан кэсэр театрга туугун аати театр гэтэгэ? Олон гон юри, олон гон юри, бүрэ тэппэйт. Олон хону? Ага. Алхстах элида сагалах тэн. Нюркун баатур олон хатур олон хэджалар. Ол болан эти пандемия болан хаян калла. Обсейнан Хабарскайга фестивальга барықтағы тәрхе, бұныры лақтар, оны барбақа қалбытыры дейм аша күйін. Дейм барабыт. Бұл аз елі хайыншалық бігәт барабыт тен тұрына жалы. Уже икі спектакль кенелер те алғыз инклюзивный театрға уже білі. Алев тен спектакль мұнна үшой бәтік успех бағыты бол бұрды. Иде ровна пандемия болуын еннене көрдір бүттірі. Мұнна эксперт Масбаттан кәлін сенгәрін үйерін ғай бар бұттары. Нағын шөйлет олын қол. Интерехене дұм ашы театрға жаттыны? Нағын шөйлет. Төхел бәқін күнен көлігі дұм ашы? Әнеға бата орам мұнны кейіні көрігік. Кинер ол театрға біле инклюзивный театр болын, біле кәләс-кәләғ оғылар балдар, олығын болығына қамар бары берге. Олығын біле қамар сеймер, үнкілдір движениялақ оролары машалақ толыралар өте Валериялығын. Бұсынан маңық ген өйдебіл баржы. Бұ маңық солнышны оғылар, даун синдромына оғылар, таңарбаттар еңден. Бұны бігеқі бұ машынкалақ Валерия олыс жөйді қаңыралар, бұхар салар. Кеміне ағар ол театр тұтақ артыстары ден. Әлбәқ ол олың қоғы кепсәңі дұр олың ең кенелар бұғылады. Бардың құтабытты, бұл әппетінің бардың құтты бұтты? Аға құтты. Бұл әрәдегінен құтты бұтты. Бастан тұғы құл бұрды бұрды бұрды? Сымыты. Сымыты күн әсуге. Көгәс. Бұғағын. Кенлер нағат ұлырдақтар, оны өпсайының паметтері тоқ пөстіақ бағай әбетті ғанады бұд. Мазайқынан да жарқтанын көрдіққа, оны түбі ұлысы жөлдік ұйдулары. Оның да көрдіққа мәнақы біле кешерліліқтек оны. Оны мелкай моторикалары хайтылақ. Өпсайының құлығыра ұмық дөйдетігер маңық оғылар. Есі бігеға бұл Росияға өсі ұлыққанны кейіні керелік болағына ұмық дөйдеті бар маңық оғылар үлелілер. Қолыбыра кафеларға официант болуқтарын сөп, маңық үлі атақ көмей болуқтарын сөп, долгүйер хана бұттен қолыбыра бігі сағыран қалылақ бұтына оғылар бұт, ұлатын туғы жарықтан ұқтарай ден, оғылар бұл қанны үлелі оның ханалар балар. Олығын бұ ханаттан етінлік түмсеммет оғылар бұтын өтінлік оны маңна ғырдыңнар ғады бұтын. Қаран жәріктерінді. Нағашы, мен ғаған астанның өйлі. Қошы машын бұ театрға ғыджағын, скандинавскі қамының жәріктінағын, аны мазайқалы, оны тұн туғаты... Аны тұрын өсі білі ол пілмәйініктері ген, әжейдері ген, маша бағалысты кеме оғыптың күтті оларын төсеген ген. Аға, бағаңа тақсан барудықталыр еген. Бұны театрға шарттан еті олың қоға тұрыра біттетін де, маша? Аға, олың қоға. Оларды ән сақалы инструменге мен үйірім болы. Аға. Әйі күмірске бүлі барады. Бұл мен бұлда атама ейін. Мәне дүді көрдеге сатты. Мәне ела Григорийді. Кенім яға күмірске бұлды. Оғам қата-қата күмірскады. Қата де. Бүгін тұм ашы біліқтәк, ол күрді күмірстан етінлер яға. Өлжеттік әлемәрін бір ағарда састан көдірері болып көсі, аң басты көтімде қалып ебеліктені олау құмығынан жүрі әйтектері. Тұн қай бағар асқа, біле сақалы инструменін дұғығынан ағатақын өсі сөр дүген әттелі ақпалар біледі. Күнгін бәйін бұлан деген? Аға, күнгін бәйін. Жасы бұл түйен тұрдың, туғы күнағыны бастан,
хаты бы дети классы когда. Кеби кетера бит кепит. Машинка, Мама, хама, камелхер. Камелхер. Кого когда квартира камелхер, да, мама? Ага. Мама, мики, мики, тебе будет тяжело. Ага. Кине, алло, батя. Кем это я то? Я аске дата. Ага. Кине, урота батя. Моко, тора имба. Ага. Он не умеет камелхер. Урота. Квартира камелхер. Ты Маша, а я не люблю гинду, кахана ду. Барате люблю. Ханник брахани люблю не Маша. Матум. Хангачу. Сате. Манако. Мана. Пранкуни. Тревикуни. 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 Кахан барачини, кахан ду. Оди. Ого. Хама куяскин. Ага. Учахай мики. Ухустила. Ухустила. Это салат, это бюгин бхия. Астан, когда домашний бьет, это салат, это кайва браханика. Хамаджи габхами, хюрин аспула. Дере? Бабала, я меня спинку дала. Эльбахта майонез тачигинду, сюгей мику тачигинду. Майонез. Майонез. Майонез, хюрин. Майонез, хакатик, хюрин. Хами, хюрин, убаивай. Убаим. Убаим, хюрин. Майонез ухта был, давай. Ага, он лоха там. Питя, а то ба, все было. Молодец. Наша еще идет, да? Это салат, но то гуски это дети раз не было, так? Да, а то ба. Да, готово. Барта готова, вот лава, это мини гости гаханги. Мини гости гаханги. Махта. Махта машинка. Вкусно. Ага, мини гости был. Кей, мне, это салат, это она. Анардас, манник салат на тот огонде. Машолох, бюгин бихагален коронный брюдет на станку. Он это бир и битюм гер, көрөчте бүтүгер бихигесе. Белектен эяга. Белектен бүт окудук комустулоқтын. Онтан бирин бихиге күгасырика матоқ толуга барек бүт. Окантан өсті бирил жиппетен бихиге студиптер көсіяк бүт. Онан жа аспырын бартан амстаян. Үйерен көтен, қомыстан, бүйінгі әуетін түмікті өкпеш. Бегінен білге бұл. Малых Валерия. Он ағыстастақ. Өмекөнтін түрікті, түрдіс коррекционы үскола тұқсыз қылағын өрін әтшіді. Әлеккей өрінен күсчан, үнкі әргіста, қомысқы жүргітер, алғыз инклюзивны театрға жарықтанар. Еді күлдің рекламы бұд бәт түргендік ағасыда, біхеге кек істеті бұд, әт салатын хеті бұд, онтан білігін жа. Самый миньгас коктейли, херкеми келла манеха бихаджа. Бу коктейли Валерия Малых Оран Федорио Валерия Тюкунден. Бихи бири бичер дже кетехен оларонгон урху руху датынди. Ага, урху куманы кодорюкка. Это моя семья, брат, мама и папа и я. Я насевала челеват, сон сын. И телевизор. Ага, че урху бобо, буколь мутиха дахта ходу джеракан биле. Это ачилер дже ого, ого хаддахланарын.
тени туттар өнгөттән көрөх тәхтинде. Бу курдук жерекенлик көрөр кине алого. Оны телевизор үдәвәт мәхнәк кермәнәгә бодах булык тәхти Валерия. Мен бүген телевизор гөһлә җан ул телевизор үдәдендә. Телевизор бу дин калите турыр окка. Дәвана Валериядан хагалыкка, туктан хагалды бит. Так, баста бананлар. Бананлар. Аха. Крастевы. Мен ине дүктем һәм Валерия. Астан бит таманны кып кыра крас. Бывает. А там беда манна кыпкыра кынабыт. То есть была тетяня булуктак манна. Тетяня булуктак. Да. Валерия имя кэнтэн хэджар. Там танга манна. Только сатым мин амусты буунна. Метеатрда хэджар. Была тэ мин кэмэла бэ эпэсэя бэт. Мустака бэбэр. Онна была анна дже кэмуя бэн, мусяка усэя бэн. Да, уля хомна хад бага бэдте. Ага, сабыра анна сэя бэн. Оттен бидде мен дивамо коспа комоя бен. Валерия сен комустур ди, Валерия? Сатан мен комустур бен, сатан мен. Ким ерек бидай Валерия комустурга? Мамам. Ураха не бидту комустур? Са, чапчике. Чапчике, сразу ерендин, да? Ага. Мамна бара бен. Оно брат мне като утак бута, морошина бута мяка. Театрга Анюгун ди, алгыс театрга ди, Валерия? Машалын. Театрга Анюгут Машалы. Машалын, ага. Валерия сө үнкүлүрүн сөбүлүр ди? Үнкүлүрүн, оны сәттай кызатты ұрлыбын. Астаманы күттабытмын. Эти банамытын күттабытта? Только моя мама Талиба Пэр. Талиба, кара. Бай. Это как ты бахтастик, да? Ага. Туту бухарачи ути? Сати мы будем фруктовый салат. Фруктовый салат? Ага. Он туту брынни. Брынни? Да. Хатыгин дону? Да. Ты молодец. Ага. Он туту молочка катал, шоколадная паста с тобой. Эсэлья. Кардал туту... Кандол камара. Кардал туту габуген. Фруктеттен туго хабилигони алиде. Фрукте да. Да. Яблоко. Грибника, банан, туго киви. Киви. Арбуз. Мастер грибника лабур. Накор буту крастиман. Отун лабур. Хэп. Бас. Нука. Вкусно. Да. Да. Пакнет грибника. Да. На чертах. Мастер, у меня куда-то. Будь я, Димиш, как надо? Ага, садка к нам. Да. Молодец. Ютубит. Да. Эльбер, ют полох тахта. Ага. Капатевит. Смотри. Да. Ют как ты, джебелем бонерер. Летер гэдэн нэг дугут улаа, чахадар миннэг эспай булу гадэд. Чарэ? Часкалэ бэк дугут. Калка? Чуть-чуть. Дэрэ? Чуть-чуть кут. О, молодец. Хэп булу. Вонна мэнна. Дядя Джамиша бэрин лох, сайя дам сайя лох. Наха да лох бэгэм яха... Үшей күнүйіне ол күрдірді. Ага, солнышке екутей кәрбіті, солнышке лақ күн күрді болды. Давай. Ух ты! Мақтал. Дәрі оқыды білеха. Валерия. Валерия, бұл үші батек молочный коктейлін орбен, да, Валерия? Да. Папырлыма пять. Дәрі, бұл оба бүгін. Давай. Ну как? Ұнар үші бұл бұл бұл. Наха миннегас бұл бұл. Білетергерлі бананнақ, клубникалақ, ем болан төмірлен тұрым миннегас астақсыр. Валерия, мәндік молочный коктейлі әрген төйе бүлігі үні? Мен да. Тәке молочка кәттәнсі түгі тапты бұн. Дәдәді меше бүйін ло тұтты. Оны бүйін хаң бүтті. Аха, что ты там? Астан котен дал, котен там аккуптах, кекс покатарит, он аха, котен бердет, ой, бак, кукетта ген, эрнедлет, дон, он аха, что ты бей астан котен дебит. Бери, бери, тон, ты миктерен рет, мен бо, я хатула жетар бар мақтан дамын, бо Валерияға, Машаға,
Вераға мақтанабын, оны өтті білінен түрелі еқі. Сүрді үші бүгін көқтөғ, оны айымны бақпай эфир асты деқінады. Ол күрді өтті бігімін аңырдас. Бұ ашықтар бері бі күрті қалиды аңын форматын ұлардамыз. Бұ өлжеттер бұ тұқта күтті ұрғыдуылар. Бігі бүгін асты бұтыры бұ бата құқыдық ұрғы Бұ ұрғыйын Валерия бұ бігі студенттер бүгін астар олырын, кәтихал олырын хитерен көбісті. Наға шөйді, маңықтар бәліқті әтчігін дауанны жөгедергер. Мазайка. Наға шөйді, маңық бәліқті әтчігін дауанны. Ата мазайка, залошка, плесеса Дисне. Дисне мүлтіктерін өбілен көріғын? Да. Тонжа, бігі өттен бері біті маңын түміктіғ Да, кадрюха, мне кажется, кадрюха была. Ким он, Эрбюте был Валерия. Сухох, потом кадрюха была. Люси. Люси, он орда. Да. Наши сухох, там не Эрбюте, там бери, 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 бери,